I tikkelt nniḍen, atta yid-wen Nna Yamina n At Ɛli Mḥemmed, ad wen-d-tawi yiwen usefru ɣef tegrawla. S lɣerḍ-im, a Nna Yamina, s lɣerḍ-im. Ah, dayen. Asmi d-iḥḍer ubuṭi, s lbuq i d aɣ-d-ssakin. Nessirkli di llakur, nemḥarrab am temqebrin. Nenna-yas lbuṭ ulac, lukan ad aɣ-tekwim. Rrṣaṣ iɣleb abelluḍ, tullas i yeblisin. Ad inṭeq-d Sidi Ɛli, argaz n lɛali, zwiremt a timrabḍin. Wagi d lbuṭ n tkelxa, d ssebbi d aɣ-ttnadin. S udem umehdi, ččarent am teftilin. Imjuhad merra wehmen, ṭṭfen-d akk tiweṣṣafin. Vive At Bumehdi, ma netta ad aɣ-d-ssakin. Tanemmirt-im a Nna Yamina, vive At Bumehdi, vive Leqbayel s umata.